E cumò spazi ae rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. E viergìn chest apontament cun Gnovis dal Mont tacant de Svuizare, dulà che a son stâts celebrâts i 50 agns di fondazion dal Fogolâr Furlan dal Ticino. Chest fogolâr al è stât fondât ai 8 di Dicembar dal 1973 a Locarno di une trentine di furlans emigrâts cul obietîf di difondi e fâ cognossi la culture furlane. A ospitâ lis fiestis e je stade Bellinzona cul discors di viertidure dal president David Lucchetta ae vuide dal Fogolâr dal 2014, ma tal diretîf di plui di 20 agns. Presints ancje il president dal Fogolâr Furlan di San Gjal, Maria Rosa Brocchetto, e rapresentants dal Ent Friûl intal Mont, Cristian Canciani e Pierino Chiandussi, che inte ocasion e à vût mût di tornâ a abraçâ tancj cusins residents intal Ticino e a Zurì. A animâ la fieste nus à pensât Catine cuntun soi marilenghe, Valerio Pitton, confondadôr e revisôr, ore presint dai Conts, al à listât i tancj merits dal Fogolâr, tacant de consegne di 3000 vacinis anticolere e antitif a 500 tendis daurman dal taramot dal 1976. E de Svuizare si movìn in Lussemburc, dulà che il passât 1 di Otubar si è tignude la prime fieste dal fric organizade dal locâl Fogolâr cun a cjâf Stefano Milano. L'avigniment, che al à viodût la presince di plui di 120 personis, al è stât organizât intal centri culturâl di Beggen e e je stade ancje la ocasion par presentâ il gnûf merchandising lât in maniere laterâl ae robe. Il president Milano al à sotlineât la impuartance de partecipazion dai socis pal bon proseguiment di dutis lis ativitâts de associazion. E o sirìn cun Bruxelles, dulà che il Fogolâr Furlan al à organizât joibe passade une cene spetacul, e ancje in chest câs protagoniste e je stade Catine, che e à presentât 50 sfumaduris di furlan intal locâl Le Théâtre. L'avigniment al à viodût plui di 100 partecipants, tra socis e simpatizants furlans, che a àn podût cerçâ une schire di plats dal Friûl, lant indevant la cene cun specialitâts dal Belgjo. E o rivìn ai salûts dal president dal Fogolâr Daniele Moruzzi, propit insiemi a Catine. Buonasera a tutti i spettatori di Telefriuli e a tutti i furlans dal mont. O soi Daniele Moruzzi, il president dal Fogolâr Furlan di Bruxelles, e sin chi a organizâ una cena spettacolo con la nostra amica Catine. Mi hanno invitata a cena e mi hanno detto: "Âstu di vignî a Bruxelles?" E ho detto: "Sì, o voi a viodi cemût che sta la UE. Viodìn se je ore di vendemâ." Mandi a, mandi a ducj, mandi. Mandi. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, simpri ae stesse ore. Mandi e buine serade, riviodisi.